Oke, bale lagi deng Setang Putar. Kemarin Setang Putar su bikin video reaction Dede Sanana. Sekarang Setang Putar bikin video yang sama lagi, yaitu video reaction lagi, tapi dengan orang yang berbeda. Kali ini Setang Putar mo reaction adalah salah satu pemain atau orang yang penuh dengan sensasi, ambisi, tetapi muka model deng duri babi. Sapa lai kalo bukang Opo dari Patani. Sebelum ngoni nonton video ini sampe selesai, ngoni jangan lupa tindis ngoni pe tombol subscribe yang masih warna merah itu, ngoni tindis supaya dia pe warna abu-abu. Kalo ngoni tara tindis kase warna abu-abu, berarti ngoni pe muka yang akang baabu. Oke, langsung tong maso dia pe perkenalan diri. Opo ini dia lahir pada tanggal 28 Mei 1997, masih sangat muda skali, tapi dia pe usia deng dia pe muka itu tara setara, artinya dia pe usia masih muda, tapi dia pe muka itu setara dengan kapal busu yang ada di Malifut sana. Trus dia pe tinggi itu setara dengan, ya, pohon pinang di Halmahera. Trus dia pe style, ini tong perkenal dia dulu, dia pe style itu, dia pe style dalam lapangan atau dia pe penampilan dalam lapangan itu, ya, mungkin bisa dibilang nomor 1, sensasional atau penampilan terhits, terpop, deng tercukar deleng itu. Ya, karena dia pe rambu warna merah, kuning, hijau di langit yang biru, mungkin entah dia pake sistem pelangi, ya, supaya dia terlihat indah dan juga cantik seperti pelangi atau apa, tong juga tara tau. Itu dia pe style. Kita sampe bingung, ini dia ganti-ganti warna, sampe kita bingung mana Opo, mana bunglon ini. So amper-amper mirip tarada. Trus tong maso dia pe, apa lagi, dia pe style sudah, trus dia pe cara bermain. Aduh. Tong bingung tong lia pa dia ana ni, dia pe cara bermain ni bagus. Dia bermain, ya, bagus, power bagus, bablok juga rapi, passing juga bodo, trus dia pe ni refleks atau dia pe respons mumake ability-nya juga mantap, trus dia pe, pokoknya untuk permainan bisa dibilang, ya, mendekati sempurna lah. Trus tong maso dia pe, apa, karakter, dia pe karakter di saat dalam lapangan ni. Ini yang kadang-kadang orang biking orang jadi resah, atau orang jadi pastiu, orang jadi bosan, sampe orang mo pukul pa dia kas mampus itu. Dia pe karakter atau dia pe cara atau dia pe sikap atau dia pe pembawaan terhadap teman-teman tim yang ada dalam lapangan ni. Itu dia, ya, so bagus. Cuma, dia pe cuma banya ni, bagus, tapi dia pe cuma banya skali, banya skali ini. Kalo tong tulis ka bawah mangkali kartas sekitar 5000 meter ni. Sorry. Dia so bagus, cuma kalo menurut Setang Putar ni, menurut Setang Putar atau menurut pandangan Setang Putar kalo saat bermain deng dia ni. Satu ni. Ya, kalo tong kase mirip-mirip deng film-film atau kartun, kalo Dede kemarin itu mirip Naruto yang tara tau kapan menyerah, Opo ini dia sebaliknya, Naruto pe rival. Itu dia mirip Sasuke. Dia tara mau kalah, tara mau menyerah, tara pikir dia pe tamang yang ada di sekitar dia, dia hanya mau dia sendiri, bagaimana dia bisa kuat, bagaimana dia bisa dapa lia hebat bagitu. Nah, itu dia pe karakter. Dia pe karakter yang sama, kalo dia pe muka tarada Sasuke pe gaga bagitu, kalo Opo ni ya mirip-mirip Shinchan lah. Trus, itu dia pe pembawaan dalam lapangan e, dia pe pembawaan satu ini. Tara dapa bola, kalo tara dapa bola ni, tara dapa bola kalo toser kase salah ka, toser tara kase pa dia lah, dia pe muka so panjang model deng aspal jalan yang ada di seluruh Indonesia ni. Muka panjang, trus satu lagi marah, lagi sering marah atau kase salah toser lagi, dia berbanding balik dengan Dede, dia sering kase salah toser, trus dia kalo tara dapa bola dia suka marah, kalo orang passing tara bae dia kadang marah, dia kadang juga maraju, ya mirip-mirip, ya Sasuke lah. Trus dia pe apa lagi, dia pe permainan, oke, sudah, itu dia permainan dalam lapangan, dia pembawaan dalam lapangan seperti itu. Jadi, kalo untuk dia pe permainan rapi, cuma itu dia pe pembawaan atau dia pe karakter di lapangan dalam sebuah tim itu dia kurang mendukung tim, karena dia bermain itu masih ada dia pe rasa ego atau dia pe rasa ingin menang sandiri, dia pe rasa ingin terlihat baik sandiri itu masih ada. Itu Opo, entah itu ngoni percaya atau tidak, atau ngoni pe pendapat berbeda deng kita, terserah ngoni tulis di kolom komentar. Trus, yang bagus pa dia ni, itu dia pe, bukan dia pe buruk, tapi itu dia pe hal yang mungkin dia belum sadari atau yang mungkin dia belum pahami atau dia belum tahu, karena mungkin orang tara pernah kas tau, ini ta kas tau langsung. Kita juga so pernah bilang, tapi ya, dia mungkin belum bapikir karena dia pe otak tara ada atau apa, tong juga tara tau. Ini hanya hiburan e, tapi ini juga betul, jadi mungkin ngana bisa sadar diri dengan video ini mungkin. Trus yang bagus pa dia ni, kalo pi kaluar-kaluar bermain ni, kaluar-kaluar bermain, yang bagus pa dia itu mengenai harga atau orang mo pake pa dia. Dia tara bapusing ngoni mo bayar berapa, dia mo tara bapusing ngoni mo kase apa, kase berapa, itu dia tara bapusing. Dia hanya mau ka sana barmaeng, itu dia so sanang sudah. Dia pernah bilang, "Sudah, biar tiket atau apa kita batanggung sandiri, tara papa, yang penting ta bisa ka sana, kita bisa sampe di sana, kita bisa barmaeng, orang bisa kenal pa kita." Karena dia pe tujuan pertama barmaeng voli adalah supaya dia bisa terkenal di Maluku Utara dulu, baru dia bisa istirahat barmaeng voli. Selama dia belum terkenal di Maluku Utara atau orang-orang belum tahu dia bahwa dia adalah salah satu pemain voli terbaik di Maluku Utara, dia tara akan berhenti barmaeng. Itu Opo. Jadi, enak untuk orang yang pake pa dia tu enak, karena dia tara baisap, tara baminum. Trus dia juga tara banyai-nyai banya to, tara suka kase repot orang. Nah, itu dia pe enak pa dia begitu. Tapi, ada dia pe tapi ni. Tapi minimal kampong atau orang yang pake pa dia itu, di dia pe kampong itu harus ada parampuang yang dong pe laki baru kas tinggal pa dorang. Itu dia suka-suka itu. Ngoni belum tahu? Silakan ngoni cari tahu sendiri. Sorry, Sarwindi, kalau ngana baru tahu, minta kasih tahu pa ana ni, supaya ngana marah pa dia. Basedu saja. Itu dia pe enak di Opo itu begitu. Trus tong maso di dia pe fans ni. Ampong Tuhan. Sapa yang tara kenal pa dia? Yang paling banyak fans pa dia, kalau Dede kemarin itu paling banyak fans om-om. Ini dia sebaliknya, yang paling banyak fans itu ana-ana di bawah usia dini. Ana-ana di usia-usia, ya, 15 ka bawah atau 17 ka bawah lah. Dia kalo abis barmaeng itu, ampong, so model artis, dong minta foto, deng minta ini, deng minta itu, deng bahkan laeng dong suru datang di rumah. Ada mama-mama yang pangge pa dia, "Ei, ngana kaweng deng ta pe ana sudah ka?" Ada lagi om-om laeng yang laeng pangge pa dia, "Ei, ngana kaweng deng ta pe bini sudah ka?" Itu saking fansnya orang tu pa dia itu, dong bilang, kita sering tanya, "Kiapa kong Opo ini banyak skali dong pe fans e?" Dong suka lia dia pe rambu, biadab. Suka lia dia pe rambu. Lia orang itu dari karakter ka atau fisik yang laeng ka? Lia dari rambu, rambu so model deng duri babi baru muka model deng bunglon ta ganti-ganti kulit dia kong bilang fans dia pe rambu le, tapi ya tong juga tara bisa marah karena itu orang pe fans, orang pe pandangan dari seseorang juga berbeda-beda, jadi tong tara bisa larang dorang mo fans sapa atau sapa. Yang jelas dia salah satu pemain yang penuh dengan sensasional dan juga ambisi yang sangat tinggi. Ini ambisi bukan yang positif ya, tapi ambisi, bukan ambisi yang negatif, tapi ambisi yang positif. Karena apa? Kan dia berambisi bahwa dia akan bisa jadi pemain, dia akan bisa jadi yang terbaik di Maluku Utara, dan dia bisa tunjukkan di orang-orang atau di masyarakat Maluku Utara bahwa dia layak untuk dipuji atau dia layak untuk disukai, dan juga di fans-fans mama-mama atau tete-tete, terserah dorang itu. Itu Opo. Oke, bangke, itulah reaction singkat dari salah satu pemain yang penuh sensasi dan juga penuh fans di Maluku Utara, si Opo. Tapi itu menurut Setang Putar waktu dulu. Kalau waktu sekarang dia sudah mulai perlahan berubah, dia sudah mulai dewasa, sudah mulai menyadari apa yang harus dia lakukan di lapangan, apa yang harus dia bisa sesuaikan di lapangan. Jadi, untuk sekarang dia sudah perlahan-lahan sudah sadar, mungkin ya dia so dapa azab atau apa, tong juga tara tau. Jadi, kalau masih ada lagi yang kurang atau masih ada yang ingin tambah, Setang Putar Opo tu masih bagini-bagini lagi, Opo tu masih ini lagi, bagini lagi, de pe bae ini lagi, de pe kurang bagus ini lagi, silakan tulis di kolom komentar. Supaya mungkin nanti kalau dia baca, dia bisa sadari, dia bisa bapikir, dan dia juga bisa meresapi bahwa itu tara bagus, jadi mungkin dia bisa rubah. Jadi, ada de pe hikmah lah dari ngoni pe ucapan-ucapan yang mungkin bisa bikin orang sadar to. Jadi itu saja dari Setang Putar. Kalau masih ada orang-orang atau pemain lagi, sapa yang ngoni mau Setang Putar reaction, silakan ngoni tulis di kolom komentar atau ngoni langsung WA saja di Setang Putar atau apalah, kasih tahu kamari supaya Setang Putar reaction orang itu, supaya orang-orang bisa tahu bahwa pemain ini karakternya begini, ini juga begini. Kalau ada kata-kata yang salah ataupun foto yang menyinggung Opo atau Opo pe saudara-saudara perasaan, kita minta maaf karena kita pe tujuan hanya ingin memberitahu dan juga ingin menghibur, bukan untuk menjatuhkan atau menghujat. Saya Faris, salam meker.